Vamos a ver ahora un ejemplo de composición multicapa. A partir de varios pases de render separados en distintos archivos, crearemos una única composición. Además, nos encontraremos con que cada una de estas imágenes tendrá su información en distintas capas y distintos canales, por lo que vamos a utilizar los nodos de Copy, Shuffle y Merge para crear una única composición, un único flujo de media. Hemos importado los pases de render de Diffuse, Specular, Reflection, Occlusion y una imagen que utilizaremos como mate, como canal alfa. En primer lugar, vamos a conectar el primer pase de render, el Diffuse, a nuestro visor. Fijaos que si seleccionamos en el visor la capa RGB, vemos que esta imagen no tiene información en el RGB, sino que la información en esta capa Diffuse se encuentra precisamente en una capa que se llama Diffuse. Aquí la tenemos. Lo primero que vamos a hacer es mover esta información de la capa Diffuse hacia la capa RGB, puesto que esta imagen es la primera que vamos a utilizar para componer las otras encima. Vamos a crear un nodo de Shuffle y vamos a indicarle que queremos mover la información de la capa Diffuse a la capa RGB. En este momento, en nuestro visor que tenemos aquí, podemos ver que en nuestra capa RGB ya tenemos la información en los canales R, G y B. Cerramos el panel de propiedades y lo que vamos a hacer es componer a esta imagen RGB el siguiente pase de render. Vamos a crear un nuevo visor con comando I, lo conectaremos al pase de render Specular y vamos a visionar qué información tenemos en este pase de render. Fijaos que en la capa RGB tampoco tenemos información. En este otro archivo, la información se encuentra en la capa Specular. Aquí dentro tenemos los canales R, G y B que conforman nuestra capa Specular. Vamos a componer este pase de render Specular con el pase de render Diffuse que ya hemos movido al RGB. Vamos a crear un nodo de Merge. Conectaremos el input A a nuestro pase de render Specular, el input B al pase de render Diffuse. Organizamos nuestro árbol de nodos y vamos a indicarle en el nodo de Merge, en su paleta de propiedades, que vamos a utilizar del input A la capa Specular y del input B la capa RGB. Fijaos que seleccionamos RGB en el input B porque anteriormente ya hemos movido la información de la capa Diffuse a la capa RGB utilizando este nodo Shuffle. Además, vamos a indicarle que la operación de composición entre el pase de render Specular y el pase de render Diffuse que tenemos conectado en el input B sea una operación plus. Si ahora visualizamos la capa RGB de nuestro visor 1, podemos ver el resultado. Para compararlo, podemos seleccionar el nodo de Merge y pulsar la tecla D y desactivar nuestro Merge o volverlo a activar. Si desconectamos el nodo de Merge, vemos simplemente nuestra capa Diffuse que hemos movido en el RGB. Si conectamos el Merge, vemos cómo estamos componiendo además la capa Specular que encontramos en este otro archivo. Vamos a seleccionar ahora el pase de render de Reflection. Lo conectamos un momento al visor 2, hacemos un doble clic y vamos a ver dónde tenemos la información. En el pase de render Reflection podemos ver que en el RGB no tenemos nada, sino que tenemos la información en una capa que se llama Reflection, en su R, G y B. Vamos a repetir el mismo proceso que acabamos de hacer. Creamos un nodo Merge, conectamos el input A a nuestro pase de render Reflection y el input B a nuestro flujo de media, a nuestra composición. Organizamos el árbol de nodos y en el nodo Merge vamos a indicarle que queremos componer del input A la capa Reflection y del input B la capa RGB, que es la salida que nos está dando el anterior nodo Merge.
Hacemos un doble clic en el visor 1, visualizando la capa RGBA, podemos ver ahora la composición con los pases de render Diffuse, Specular y Reflection. Si seleccionamos el nodo Merge 2, pulsamos la tecla D y desactivamos o activamos la visualización, la composición del pase de render Reflection. Fijaos, por ejemplo, estas zonas de aquí o estas zonas de aquí, cómo se aprecia la composición del pase de render de Reflection. Vamos a componer ahora el siguiente pase de render, el pase de render de Occlusion. Vamos a conectarlo a nuestro visor 2 para visualizarlo antes de componerlo. Vamos a ver en el RGB cómo no tenemos información. Y vamos a ver cómo en la capa Occlusion, en este caso, tenemos información, pero tan solo en el canal verde. En el canal rojo y en el canal azul o en el canal alfa no tenemos información. En primer lugar, lo que vamos a hacer es crear un nodo Shuffle, aquí lo tenemos, para mover la información desde la capa Occlusion verde, que corresponde al segundo canal de esta capa Occlusion, hacia nuestra capa RGB en los canales R, G y B. Estamos copiando esta información del segundo canal de la capa Occlusion a los 3 canales de la capa RGB. Fijaos que ahora tenemos en nuestra capa RGB información en el R, en el G y en el B, con lo cual tenemos una imagen en blanco y negro. Con esta imagen en el RGB vamos a componer ahora fácilmente esta imagen correspondiente al pase de render de Occlusion al resultado de nuestra composición que tenemos aquí. Vamos a crear un nuevo nodo Merge. Vamos a conectar el input A al pase de render de Occlusion y el input B al flujo de media de nuestra composición. Organizamos el árbol de nodos, hacemos un doble clic a este nodo Merge, vamos a cerrar las otras paletas de propiedades y en este caso vamos a indicarle que utilice el RGB de nuestro input A, porque ya lo hemos movido con este Shuffle, y utilice también el RGB del input B, que es la salida que da en este flujo de media el nodo Merge anterior. Eso sí, en este caso, para componer el pase de render de Occlusion, vamos a utilizar la operación de composición Multiply. Si seleccionamos el nodo Merge 3, el último que hemos creado, y pulsamos la tecla D, podemos activar o desactivar la composición del pase de render de Occlusion. Fijaos que podemos desconectar todos los merge y podríamos ver tan solo el pase de render Diffuse, le sumamos el pase de render Specular, le sumamos el pase de render Reflection y le sumamos, multiplicando, el pase de render de Occlusion. Por último, tenemos una imagen que utilizaremos como mate. Aquí la tenemos. Esta imagen se encuentra en la capa RGBA en el canal rojo. En el verde y en el azul no tenemos ninguna información de este tipo, tan solo en el canal rojo. Vamos a utilizar ahora un nodo de copy para copiar este canal en el canal alfa de nuestra composición y de esta forma dotar de transparencia esta composición para poder componerla con algún otro background. Vamos a crear un nodo de copy pulsando en la tecla K y vamos a copiar la información de esta imagen de mate conectándola en el input A y vamos a insertar este nodo en el flujo de media. Ordenamos nuestro gráfico de nodos, vamos a hacer un poco más pequeño nuestro visor y en este nodo copy hacemos un doble clic, vamos a indicarle que queremos copiar del input A la capa RGB canal rojo, que es donde teníamos esa imagen del mate, al input B en la capa RGBA canal alfa. Fijaos que ahora, si hacemos un doble clic en nuestro visor 1, seleccionamos RGBA como capa,
podemos ver que tenemos información en el R, en el G, en el B y también en el canal alfa. Acabamos de copiar esta imagen que se encuentra como mate en el canal rojo de la capa RGB, la hemos copiado en el canal alfa de nuestra composición. De esta forma, ahora con otro nodo merge, podríamos componer esta imagen encima de un background. Vamos a crear un background, por ejemplo, un checkerboard, para hacer un test. Vamos a crear un nuevo nodo merge y vamos a conectar en el input A la salida de nuestra composición y en el input B nuestro checkerboard. Vamos a organizar nuestro gráfico de nodos y vamos a conectar nuestro visor a la salida de este nuevo nodo merge. Y fijaos que ahora podríamos componer el resultado de nuestra composición creada a partir de distintos pases de render encima de un background cualquiera. De esta forma hemos visto cómo podemos crear una composición a partir de distintos pases de render que se encuentren en distintas capas y distintos canales. Utilizando el nodo Shuffle, el nodo Copy y el nodo Merge, podemos trabajar en composición multicapa, con distintos pases de render.